o Oroesi I Ffynnu. Maniffesto Pobl Anabl 2026 I 2031. Anabledd Cymru yw corff cenedlaethol y sefydliadau Pobl Anabl DPOs yng Nghymru. Ein cenhadaeth yw adeiladu Cymru fwy cynhwysol drwy gynrychioli ei llais ar y cyd a chydweithio ar draws pob sector o gymdeithas. Datblygwyd y maniffesto hwn mewn cydweithrediad a'n haelodau DPO. Ein grŵp polisi sy'n cynnwys aelodau'r bwrdd a staff ac unigolion Anabl y mae eu profiadau byw a'i harweinyddiaeth yn ganolog I lunio'r weledigaeth a'r blaenoriaethau. Dan arweiniad yr egwyddor, dim byd amdano ni, hebddo ni. Rydym wedi ymrwymo I sicrhau bod pobl Anabl a'i sefydliadau wrth galon gwneud penderfyniadau yng Nghymru. Dros y flwyddyn ddiwethaf, rydym wedi cysylltu â dros 250 o bobl Anabl ledled Cymru I helpu I lunio'r maniffesto hwn. Daeth ei lleisiau drwy arolygon, ymchwil ymgynghori a grwpiau ffocws yn ymdrin â hawliau dynol, gofal cymdeithasol, tai, cyflogaeth, lles a budd-daliadau. I adeiladu ar hyn, cynhaliwyd 3 grŵp ffocws, gyda'n grŵp gwaith polisi sy'n cynnwys staff a chyfarwyddwyr, mwyn sicrhau bod y maniffesto'n adlewyrchu profiadau byw pobl Anabl ledled Cymru yn ogystal ag arweinyddiaeth ac arbenigedd pobl Anabl o fewn ein sefydliad. Mae aelodaeth Anabledd Cymru yn cynnwys 45 o aelodau DPO a hawl pleidleisio, grwpiau anabledd eraill a 600 o aelodau unigol, gan gynrychioli cymuned Anabl amrywiol ac intersectional. Wedi hysbysu gan ein haelodau, bydd y maniffesto hwn yn adlewyrchu blaenoriaethau gwirioneddol pobl Anabl yng Nghymru. Gyda'n gilydd, rydym yn hyrwyddo model cymdeithasol yr anabledd ac yn ymgyrchu dros Gymru lle mae pobl Anabl nid yn unig yn goroesi ond yn ffynnu go iawn. Ein 5 galwad allweddol. 1. Ymgorffori'r UNCRDP yn Neddfwriaeth Cymru. Gwneud hawliau pobl Anabl yn orfodol drwy ymgorffori confensiwn y CU ar hawliau pobl Anabl yn gyfraith Cymru. 2. Cyflwyno cynllun hawliau pobl Anabl cadarn.
Ymrwymo i strategaeth hir dymor draws bleidiol. Wedi chydgynhyrchu gyda DPOs. Wedi chefnogi gan gyllid ac atebolrwydd. Gan gynnwys gweinidog dros bobl Anabl. 3. Sicrhau arweinyddiaeth pobl Anabl. Cefnogi arweinyddiaeth Anabl mewn bywyd cyhoeddus. Gan gynnwys cynrychiolaeth mewn penderfyniadau, datblygu polisi a darparu adnoddau ar gyfer gwaith sefydliadau pobl Anabl. 4. Gwaranti'r hawl i fyw'n annibynnol. Diwygio systemau gofal. Tai ac iechyd. I flaenoriaethu urddas, dewis a hygyrchedd. Gan ddod â sefydliadaeth i ben a hyrwyddo cynhwysiant. 5. Datganoli lles a budd-daliadau i Gymru. Creu system budd-daliadau deg wedi chydgynhyrchu sy'n adlewyrchu profiadau byw pobl Anabl ac yn cefnogi diogelwch ariannol a chyflogaeth. Galwad 1. Ymgorffori Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl Anabl UNCRDP. Mae'r UNCRDP yn gytundeb hawliau dynol rhyngwladol sy'n nodi hawliau pobl Anabl arwymedigaethau llywodraethau i gynnal yr hawliau hynny. Mae Anabledd Cymru wedi galw ers tro am ymgorffori'r UNCRDP yn gyfraith Cymru. Roedd y rhaglen lywodraethu yn cynnwys ymrwymiad i ymgorffori Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl ag anableddau yn Neddfwriaeth Cymru. Gwaethaf yr addewid hwn, ni chafwyd unrhyw gynnig deddfwriaethol. Rhaid cydnabod ac ymateb i'r methiant hwn i weithredu. Mae pobl Anabl yn parhau i wynebu rwystrau systemig wrth geisio cael mynediad at eu hawliau. Heb ymgorffori, mae'r UNCRDP yn parhau'n fframwaith arweiniol yn hytrach na safon orfodol yn gyfreithiol. Ymatebydd arolwg Maniffesto 2025. Mae angen ymgorffori llawn o'r UNCRDP i sicrhau bod ein hawliau'n cael eu cynnal yn effeithiol. Yr hyn rydym yn galw amdano. 1. Ymgorffori'r UNCRDP yn gyfraith Cymru drwy ddeddfwriaeth sylfaenol. 2. Darparu hyfforddiant ac adnoddau i ymgorffori
egwyddorion UNCRDP ar draws y Llywodraeth a'r gwasanaethau cyhoeddus. 3. Cyflwyno cod ymarfer penodol dan ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant Cymru i gefnogi cyflawni'r UNCRDP. Galwad 2. Cynllun hawliau pobl anabl cadarn. Mae cynllun hawliau pobl anabl yn gynllun 10 mlynedd ar gyfer Cymru. Mae'r cynllun wedi gydgynhyrchu gan Lywodraeth Cymru, DPOs a phobl anabl i hyrwyddo hawliau, cynhwysiant a lles pobl anabl. Mae'n nodi blaenoriaethau a chamau gweithredu ar draws adrannau'r Llywodraeth i fynd i'r afael ar rhwystrau anableddol a hyrwyddo cydraddoldeb. Mae Anabledd Cymru yn croesawu datblygiad y ddrafft cynllun hawliau pobl anabl fel cam cadarnhaol tuag at sicrhau bod hawliau pobl anabl yn cael eu hymgorffori mewn polisi ac ymarfer. Fodd bynnag, credwn fod angen cryfhau'r cynllun i sicrhau effaith hir dymor ac atebolrwydd. Mae cynllun tymor byr sy'n gysylltiedig a thymor unigol y Senedd yn peryglu colli momentum ac yn methu a chyflawni newid parhaol. Rhaid cydnabod sefydliadau pobl anabl, DPOs, fel partneriaid hanfodol wrth gyflwyno'r cynllun hawliau. Fel sefydliadau a arweinir gan ac ar gyfer pobl anabl. Mae DPOs yn dod â phrofiad byw, arbenigedd a pherthnasoedd dibynadwy yn ein cymuned. Heb fuddsoddiad a seilwaith cynaliadwy. Ni all DPOs gymryd rhan lawn nac arwain cydgynhyrchu'r cynllun. Rydym yn dychmygu Cymru lle mae hawliau pobl anabl yn cael eu cynnal drwy strategaeth llywodraeth hir dymor drawsbleidiol. Wedi chydgynhyrchu gyda sefydliadau pobl anabl, DPOs. Mwyn symud o Oroesi i Ffynnu go iawn, rhaid cydnabod ac ariannu DPOs fel partneriaid hanfodol wrth lunio a chyflwyno'r trawsnewid hwn. Mae'r dyheadau'n gadarn, ond mae diffyg sylweddol o adnoddau i gefnogi hyn yn ymarferol. Ymatebydd arolwg cynllun pobl anabl 2025. Yr hyn rydym yn galw amdano. Ymroddiad gan bob plaid wleidyddol i weithredu'r cynllun hawliau pobl anabl, y tu hwnt i dymor presennol y Senedd.
Ymgorffori mecanweithiau atebolrwydd clir, gan gynnwys sefydlu a chyllidor bwrdd cynghori allanol, adolygiadau cynnydd rheolaidd a chyhoeddi adroddiadau cyhoeddus tryloyw. Blaenoriaethu DPOs mewn cyllid, comisiynu a chyfleoedd partneriaeth i gefnogi cyflwyno'r cynllun. Galwad 3. Cynhwysiant pobl Anabl mewn arweinyddiaeth a llywodraethu. Mae gan bobl Anabl yr hawl i ffynnu, nid yn unig yn eu bywydau personol, ond hefyd mewn bywyd cyhoeddus. Mae arweinyddiaeth, ymgysylltiad sifil a chyfranogiad gwleidyddol yn feysydd hanfodol lle mae'n rhaid cefnogi pobl Anabl i gael grym a llais cyfartal. Mae hyn yn cynnwys mynediad at swyddi etholedig, cynrychiolaeth mewn gwneud penderfyniadau ac arweinyddiaeth o fewn cyrff cyhoeddus a phleidiau gwleidyddol. Mae pobl Anabl yn parhau i gael eu tan-gynrychioli mewn bywyd gwleidyddol a chyhoeddus. Mae rhwystrau i gyfranogiad yn cynnwys systemau anhygyrch, diffyg cefnogaeth ariannol ac eithrio o lwybrau arweinyddiaeth. Rydym yn dychmygu Cymru lle mae pobl Anabl nid yn unig yn cael ei ymgynghori, ond yn arwain y trafodaethau a'r penderfyniadau, lle mae ein lleisiau yn siapio polisïau, ein profiadau'n lliwio penderfyniadau, ac mae ein harweinyddiaeth yn weladwy ar bob lefel o lywodraethu. Mae hyn yn hanfodol i symud o oroesi i ffynnu go iawn. Dydyn ni ddim eisiau cael ein gwrando arnom yn unig, oherwydd rydyn ni wedi cael digon ar ymarferion gwrando, ffug, lle mae ein barn yn cael ei chofnodi, ond heb unrhyw effaith. Rhaid bod rhywbeth pendant, rhyw fecanwaith, lle mae'r hyn mae pobl Anabl yn ei ddweud yn rhwymol mewn gwirionedd. A dylai pobl Anabl allu arwain yr ymgynghoriadau eu hunain. Ymatebydd arolwg cynllun pobl Anabl 2025. Yr hyn rydym yn galw amdano. 1. I bleidiau ymrwymo i weithredu canllawiau cydraddoldeb a chynhwysiant ac i gyhoeddi adroddiadau ar gynnydd. I bleidiau gyhoeddi'n dryloyw gan ran ei haelodau Anabl ar hyn o bryd, a tharged ar gyfer gwella wrth agosau at etholiadau Senedd 2026 ac etholiadau Llywodraeth Leol 2027. 3. Ymrwymo i a cefnogi'r galwadau i sefydlu gweinidog dros bobl Anabl yn y Senedd i arwain ar hawliau
a chynrychiolaeth pobl Anabl. Galwad 4. Ein hawl i fyw'n annibynnol. Mae byw'n annibynnol yn hawl sylfaenol i bob person. Mae'n golygu cael y rhyddid, urddas a reolaeth i wneud dewisiadau am eich bywyd eich hun. Fodd bynnag, yng Nghymru heddiw, mae gormod o bobl Anabl yn cael eu hamddifadu o'r hawl hon. Mae rhwystrau'n parhau i fod yn rhan annatod o systemau sydd heb ddigon o gyllid. Wedi gyrru gan elw ac nad ydynt wedi cynllunio gyda phobl Anabl mewn golwg. Mae'r rhwystrau hyn yn cymryd awtonomi oddi wrth bobl ac yn eu cadw'n gaeth mewn tai anaddas, trefniadau gofal anhyblyg ac amgylcheddau gwahaniaethol. Mae byw'n annibynnol yn hawl ddynol, ac mae'n rhaid iddo fod yn sail i bob gwasanaeth a chymorth i bobl Anabl yng Nghymru. Rhaid i bobl Anabl gael llais gwirioneddol a rheolaeth dros eu cymorth. Rydym yn dychmygu Cymru lle gall pobl Anabl gyflawni byw'n annibynnol gyda'r cymorth cywir yn y lle cywir ar yr adeg gywir. Cymru lle nad yw gofal yn nwydd, ond wedi wreiddio mewn urddas a dewis. Lle mae tai yn hygyrch, gwasanaethau iechyd yn gynhwysol ac nad oes neb yn cael ei gorfodi i fyw mewn lleoliadau sefydliadol. Cymru lle rydym yn rhydd o gasineb, gwahaniaethu a rhagdybiaethau, a lle gallwn ffynnu go iawn. Mae angen gweithlu gofal sydd â thal gwell a chymorth, gyda chyllid i'n galluogi i fyw bywydau annibynnol. Ddim yn gyfyngedig i oriau a nifer y gofalwyr sydd ar gael sy'n cyfyngu ar hawliau dynol ac yn trin pobl Anabl fel pe baent mewn carchar. Ymatebydd arolwg cynllun pobl Anabl 2025. Yr hyn rydym yn galw amdano. 1. Gwella'r system gofal cymdeithasol drwy ddileu modelau sy'n cael ei gyrru gan elw, gwella tâl ac amodau gweithwyr gofal, a chynyddu'r defnydd o daliadau uniongyrchol. 2. Sicrhau bod gan bobl Anabl yr hawl i fyw'n annibynnol yn eu cartrefi eu hunain. Mae hyn yn golygu buddsoddi mewn tai hygyrch, rhoi diwedd ar sefydliadaeth, a darparu'r cymorth cymunedol sydd ei angen i fyw'n ddiogel ac yn rhydd. 3. Lansio ymgyrch genedlaethol i fynd i'r afael ag abledd, stigma
a gwahaniaethu. Rhaid i hyn gynnwys chwalu mithau, addysg am hawliau, a mesurau rhagweithiol i leihau casineb a rhagdybiaethau niweidiol am fywydau a galluoedd pobl Anabl. Galwad 5. Datganoli lles a bydd daliadau. Mae systemau lles a bydd daliadau yn chwarae rôl hanfodol wrth gefnogi annibyniaeth, lles a diogelwch ariannol pobl Anabl. Ar hyn o bryd mae'r systemau hyn yn cael eu reoli'n bennaf gan Lywodraeth y DU, gan gyfyngu ar allu Cymru i gynllunio cymorth sy'n adlewyrchu realiti profiadau byw pobl Anabl. Mwyn ffynnu go iawn, mae angen i bobl Anabl gael system bydd daliadau wedi'i chyd-gynhyrchu ynghyd â mynediad at gyfleoedd cyflogaeth sy'n deg eu tâl, yn gynhwysol, yn hyblyg ac yn addas i weithio o bell. Rhaid i gyflogwyr ddeall a chynnal hawliau pobl Anabl yn y gweithle. A rhaid bod canlyniadau pan fydd y hawliau hynny yn cael eu torri. Mae angen diwygio i wella cynlluniau fel access to work, cryfhau amddiffyniadau cyflogaeth ac ailwampio'r raglen Disability Confident i sicrhau ei bod yn cyflawni newid gwirioneddol. Bydd datganoli pwerau lles i Gymru yn galluogi systemau cymorth mwy ymatebol, teg a chynhwysol, wedi cynllunio mewn cyd-gynhyrchiad â phobl Anabl a DPOs. Rydym yn dychmygu Cymru lle mae systemau lles yn grymuso, nid yn analluogi. Lle mae pobl Anabl yn cael eu cefnogi i fyw'n annibynnol, cymryd rhan lawn mewn cymdeithas ac yn gallu cael mynediad at yr adnoddau sydd eu hangen heb ofn na stigma. Os bydd fy mydd daliadau'n cael eu colli, ni fyddaf yn gallu fforddio byw. Rwyf eisoes yn byw mewn tlodi. Fy nghar Motability yw fy achubiaeth. Ni allwn fforddio car heb fy PIP. Ni fyddwn yn gallu cael triniaethau i helpu i reoli fy nghlefyd. Ymatebydd arolwg toriadau arfaethedig i fydd daliadau anabledd. Yr hyn yr rydym yn galw amdano. 1. Datganoli pwerau lles a bydd daliadau i Lywodraeth Cymru. 2. Cynllunio system bydd daliadau Gymreig mewn cyd-gynhyrchiad a DPOs a phobl Anabl. 3. Sicrhau bod y system yn adlewyrchu model cymdeithasol yr anabledd ac yn blaenoriaethu urddas, dewis a chynhwysiant. Casgliad. Mae pobl Anabl yng Nghymru yn heiddi mwy na dim ond goroesi. Rydym yn heiddi'r hawl i ffynnu,
a ffynnu'n llawn. Mae'r maniffesto hwn yn cyflwyno gweledigaeth feiddgar a chyreiddadwy ar gyfer Cymru lle mae pobl yn Anabl yn cael ei grymuso i fyw bywydau llawn ac ystyrlon. O ymgorffori cyfreithiol y UNCRDP a chynllun hawliau hir dymor i arweinyddiaeth gynhwysol, byw'n annibynnol a system lles a chyflogaeth deg a grymusol, mae pob galwad yn adlewyrchu realiti, profiadau byw a dyheadau ein cymuned. Rydym yn gwybod bod newid yn bosib, ond mae angen ymrwymiad, cydweithrediad a dewrder. Rydym yn galw ar bob plaid wleidyddol i fabwysiadu'r 5 galwad hyn ac i gydweithio â ni i adeiladu Cymru lle mae pobl Anabl nid yn unig yn cael eu cefnogi, ond yn cael eu dathlu. Cymru lle mae hawliau'n cael eu cynnal, lleisiau'n cael eu clywed, a ffynnu yw'r norm, nid yr eithriad. Gyda'n gilydd gallwn symud o oroesi i ffynnu.